Me llamo Valentina y durante años pensé que la vida era esto, una rutina bien estructurada, silenciosa, casi perfecta. Cada mañana era idéntica a la anterior, el despertador sonaba, preparaba un café tibio mientras la luz entraba apenas por la ventana de la cocina, y Mateo, mi esposo, se alistaba rápidamente con la mirada fija en su celular, antes de salir al trabajo sin siquiera mirarme. El portazo tras de él era como un eco que marcaba el inicio de otro día más sola. No es que Mateo fuera una mala persona, era correcto, trabajador, cumplía con todo excepto con lo más simple, estar. Con el tiempo nuestras conversaciones se volvieron funcionales, casi como si viviéramos en mundos paralelos bajo el mismo techo. Me convencí de que eso era el matrimonio, que las mariposas mueren con los años. Pero había noches en las que me sorprendía llorando en silencio, preguntándome en qué momento me volví invisible en mi propia vida. En medio de esa existencia apagada, había un ser silencioso que yo apenas notaba, Zoro, nuestro perro. Pero pronto descubriría que incluso el más callado puede ser quien ve más profundamente. Y fue una mañana cualquiera cuando todo empezó a cambiar. Esa mañana no era distinta a las demás, al menos no al principio. Mateo ya se había ido como siempre sin decir más que un hasta luego distraído, y yo me encontraba sola en la cocina con una taza de café que, como tantas otras veces, había dejado enfriarse sin darme cuenta. El silencio era espeso, pesado, casi doloroso. Me apoyé en la encimera y miré por la ventana, donde el viento movía suavemente las ramas del árbol frente a la casa. Era curioso cómo algo tan simple como el susurro del viento podía parecer más acogedor que mi propio hogar. Sentí entonces una presencia, algo apenas perceptible pero distinta. Giré la cabeza y allí estaba el Zoro, sentado en el umbral de la puerta, observándome con una quietud que me desarmó. Sus ojos oscuros y tranquilos me miraban con una intensidad serena, como si entendiera algo que ni yo misma lograba explicar. No ladró, no se movió, solo me miraba. Intenté ignorarlo, pensé que era casualidad, pero había algo en su forma de estar ahí que no podía pasar por alto. Era como si hubiera estado esperando ese momento. Reí nerviosamente, es solo un perro, me dije. Pero entonces se levantó, caminó lentamente hacia mí, y con una suavidad que no esperaba, apoyó su cabeza en mi pierna. Me quedé inmóvil. No sabía qué hacer. Nunca antes habíamos tenido un contacto tan directo, tan humano, tan sincero. Mi mano se movió casi por reflejo, acariciando su cabeza. Sentí su pelaje cálido bajo mis dedos, su respiración tranquila, y algo dentro de mí se quebró y se sostuvo a la vez. Era un gesto tan simple, pero tan lleno de significado, que me sobrecogió. No estaba sola. Al menos no en ese momento. Zoro no me pedía nada, no esperaba nada de mí, solo me ofrecía su presencia. Fue entonces cuando entendí que esa mañana no era como las demás. Algo había cambiado. Ese pequeño instante fue como una grieta en el muro que había construido durante años para no sentir, para no enfrentar la soledad, para sobrevivir sin cuestionar. Después de ese día, empecé a notarlo todo con más claridad, cómo se sentaba cerca de mí sin hacer ruido, cómo me seguía con la mirada, cómo parecía saber cuando necesitaba compañía sin que yo dijera una palabra. Zoro estaba ahí, simplemente ahí, como nadie más. Y mientras más lo notaba, más evidente se hacía lo que siempre había estado frente a mí, que en esta casa tan ordenada, tan limpia, tan aparentemente perfecta, yo era la única que no tenía un lugar real. ¿Y si un perro podía hacerlo visible, qué decía eso de todo lo demás? Esa noche, mientras cenábamos en silencio, miré a Mateo. Él, como siempre, estaba absorto en su celular, apenas masticando la comida. Yo no dije nada. Pero por primera vez sentí que había algo dentro de mí que quería gritar. Y eso era solo el comienzo. Al día siguiente me desperté con esa misma sensación extraña en el pecho, como si algo se hubiera movido dentro de mí después de años de estar dormido. Mateo ya se había ido, por supuesto, y el café volvió a quedarse frío en la taza mientras yo vagaba por la casa sin rumbo, con los pensamientos dando vueltas en mi cabeza como hojas enredadas en el viento. Todo se sentía igual, pero al mismo tiempo distinto. Era como si de repente pudiera ver mi vida con otros ojos. Cada rincón de la casa parecía gritar el vacío que antes yo me esforzaba en ignorar. Caminé hasta la sala y me dejé caer en el sofá, abrazando una almohada sin razón, solo para sentir algo entre los brazos. Zoro se acercó en silencio y se tumbó a mis pies, como si supiera que yo necesitaba exactamente eso,
una presencia callada pero real. Me pregunté cómo era posible que él entendiera tanto sin decir una sola palabra, mientras Mateo, con quien había compartido una década, no lograba verme ni aunque me estuviera derrumbando frente a él. Cerré los ojos un momento. Me sentía cansada, sí, pero también extrañamente alerta, como si mis sentidos se estuvieran despertando después de años de anestesia emocional. Recordé cómo Zoro apoyó su cabeza en mi pierna el día anterior y un nudo me apretó la garganta. No era solo un gesto. Era una llamada silenciosa. Una tarde, mientras lavaba los platos, tuve un pensamiento que me golpeó como un relámpago, ¿y si esto es todo? ¿Y si esta es mi vida? ¿Un marido ausente, una casa ordenada y un corazón lleno de silencios? Dejé caer un vaso por accidente. Se rompió en 1000 pedazos contra el suelo, y me quedé mirándolo, sintiendo que esa imagen era un espejo de mí misma. Me agaché a recoger los restos con las manos temblorosas, y fue entonces cuando Zoro se acercó de nuevo, despacio como siempre. Se sentó a mi lado vigilante, paciente, presente. Respiré hondo y le susurré algo que nunca había dicho en voz alta: estoy tan cansada, Zoro, tan vacía. Él me miró sin moverse, y en sus ojos encontré una calma que me envolvió. Esa noche Mateo llegó más tarde de lo habitual. No dijo por qué. Se quitó los zapatos en la entrada, saludó brevemente y se encerró en la habitación. Yo me quedé en la sala, con Zoro a mi lado, escuchando el silencio que caía como una manta pesada sobre la casa. Pero esta vez, en lugar de resignarme, me quedé pensando. Algo estaba naciendo dentro de mí. Un tipo de fuerza que no reconocía, pero que sabía que iba a necesitar. Porque lo que venía después no iba a ser fácil. Y aunque aún no lo sabía del todo, estaba a punto de cruzar una línea de la que ya no habría vuelta atrás. Los días siguientes fueron una mezcla de rutina y revelación. Por fuera, todo seguía igual, la casa limpia, la comida lista, el sonido de las llaves de Mateo en la cerradura cada tarde, su figura cruzando el pasillo sin apenas mirarme. Pero por dentro algo había empezado a cambiar. Era como si mis ojos hubieran aprendido a ver lo que siempre había estado ahí, pero nunca quise enfrentar. Cada vez que me sentaba en el sofá, Zoro aparecía, se acomodaba cerca sin invadir, sin exigir. Solo estaba. Y en su manera silenciosa de acompañarme, comencé a sentir algo que no sabía poner en palabras: dignidad. No porque él me la diera, sino porque su compañía me hacía recordar que merecía algo más que este vacío disfrazado de estabilidad. Una tarde especialmente fría salí con él a caminar. No era algo que solía hacer, pero sentí una necesidad urgente de salir de la casa, de escapar aunque fuera por unos minutos. Caminamos por el parque cercano, y mientras las hojas secas crujían bajo nuestros pasos, me di cuenta de que llevaba años sin prestar atención al sonido del viento, al olor del pasto, al cielo tan abierto. Zoro caminaba a mi lado, atento a cada uno de mis movimientos como si me cuidara. En un momento me detuve y lo miré. Él giró la cabeza y me sostuvo la mirada con esa calma suya que me desarma. Me arrodillé frente a él y sin pensarlo dije en voz baja: gracias por no dejarme sola. Fue la primera vez en mucho tiempo que dije algo sincero sin miedo, sin necesidad de justificarme. Al volver a casa, me sentí diferente. Ligeramente más viva. Pero esa pequeña chispa de claridad no duró mucho. Al entrar, encontré a Mateo en el sofá, mirando su celular como siempre. Ni siquiera levantó la vista. ¿Dónde estabas?, murmuró sin interés. Con Zoro en el parque, respondí. No hubo respuesta. Solo el sonido del televisor encendiéndose. En ese instante sentí como una barrera invisible se levantaba entre nosotros. Pero esta vez, en lugar de hacerme pequeña, me sentí firme. Tal vez porque por primera vez había estado en un lugar donde me sentí bien. Más tarde esa noche, mientras cenábamos en completo silencio, Mateo me lanzó una mirada fugaz y dijo: últimamente pasas más tiempo con ese perro que conmigo. Sus palabras, aunque dichas con un tono casi indiferente, me golpearon con fuerza. No por lo que dijo, sino por lo que revelaban. No me veía, no entendía. Ni siquiera sospechaba lo que estaba ocurriendo dentro de mí. Y fue en ese momento, con el tenedor aún en la mano y el corazón apretado, que supe con certeza algo que venía sintiendo desde hacía días: esto ya no era solo tristeza, era una necesidad de cambio. Y no iba a detenerse. Después de aquella cena incómoda,
El comentario de Mateo quedó rondando en mi cabeza como una espina que no lograba sacar. Pasas más tiempo con ese perro que conmigo. Y lo peor era que tenía razón, pero no por las razones que él imaginaba. No era una elección caprichosa, no era una forma de ignorarlo. Era necesidad. Zoro no me pedía explicaciones, no me hablaba con tono cansado ni condescendiente. Simplemente estaba, y su sola presencia me daba algo que ya no encontraba en mi matrimonio, paz. Los días se volvieron más pesados, no porque Mateo fuera más hostil, sino porque yo ya no podía fingir. Las grietas se hacían más evidentes con cada intento de conversación superficial, con cada silencio largo durante las comidas, con cada noche compartiendo la cama como dos desconocidos. Me preguntaba cuándo fue que dejamos de buscarnos, cuándo fue que nuestras manos dejaron de tocarse sin razón, cuándo fue que dejé de sentirme mujer para convertirme en una sombra funcional. Lo que más dolía no era su ausencia, sino lo mucho que había dejado de importarme. Una tarde, después de una discusión sin sentido sobre la compra del supermercado, me encerré en el baño y me miré al espejo. No reconocí a la mujer que tenía enfrente. Sus ojos estaban apagados, su expresión cansada. Era yo, pero no era yo. Me pregunté qué había sido de mis sueños, de mi risa espontánea, de esa forma de ver el mundo con esperanza. Me senté en el borde de la bañera y respiré hondo. Zoro estaba del otro lado de la puerta, lo sabía porque podía escuchar sus uñas contra el suelo. No ladraba, no rascaba. Solo esperaba. Y en ese acto simple y fiel, sentí más compañía que en todas las conversaciones que había tenido con Mateo en los últimos años. Aquella noche, cuando finalmente salí del baño, lo encontré echado junto a la puerta, con esos ojos tranquilos que parecían entender todo. Me arrodillé a su lado, lo abracé con fuerza, y lloré. Lloré sin palabras, sin explicaciones, como si todo el dolor guardado se hubiera estado acumulando solo para ese momento. Mateo pasó por el pasillo, me miró de reojo y siguió de largo. Ni una palabra. Ni una pregunta. Y ahí en el suelo, abrazada a un perro que había sido adoptado como simple guardián, entendí algo que ya no podía ignorar, yo estaba despertando. Muy lentamente pero con fuerza. Y ese despertar no era cómodo. Era crudo, incómodo, inevitable. En los días siguientes comencé a escribir en una libreta vieja. Palabras sueltas, pensamientos confusos, preguntas sin respuesta. Todo lo que nunca había dicho en voz alta, lo dejaba ahí. Cada vez que lo hacía, Zoro estaba cerca, acostado a mi lado, como si supiera que ese acto de escribir era un hilo que me estaba devolviendo a mí misma. Y aunque no sabía aún qué iba a hacer con todo lo que sentía, empecé a sospechar algo aterrador y poderoso a la vez, tal vez, por primera vez en mucho tiempo, estaba empezando a elegirme. Empecé a elegirme, sí, aunque esa idea todavía me daba miedo. No era fácil admitirlo. Toda mi vida había girado en torno a los demás, ser una buena esposa, una buena ama de casa, mantener la calma, no incomodar, no exigir demasiado. Era como si hubiera sido entrenada para ser invisible con elegancia. Pero ahora algo dentro de mí se resistía a seguir ese guión. Y lo más sorprendente era que ese cambio no vino de una gran revelación ni de una conversación intensa, sino de los silencios. Silencios compartidos con Zoro, silencios que me hablaban más que cualquier palabra vacía. Cada paseo con él se convirtió en un ritual íntimo. Al caminar sentía que mis pasos tenían un propósito, aunque no supiera cuál. Me permitía respirar profundo, mirar el cielo, dejar que el viento despeinara mi cabello sin intentar controlarlo todo. En esos momentos, hablaba con Zoro. No esperaba respuestas, claro, pero decir las cosas en voz alta hacía que dolieran un poco menos. Hoy pensé en irme, le confesé una tarde mientras caminábamos bajo los árboles. No sé a dónde, pero pensé en ello. Él me miró, ladeó la cabeza con esa expresión tan suya, y siguió caminando a mi lado, como si dijera, te sigo donde quieras. Aquel día, al regresar, me encontré con Mateo en la sala. Estaba serio, más de lo habitual. Me miró y soltó sin rodeos, ¿qué está pasando contigo? Ya no eres la misma. Me tomó por sorpresa. No porque lo notara, sino porque por fin lo decía en voz alta. Me quedé callada unos segundos. Luego respiré hondo y respondí, no lo sé exactamente, pero creo que por primera vez en años estoy empezando a sentir. Mateo frunció el ceño.
sentir que preguntó como si no entendiera de qué hablaba. Quise explicarle, quise decirle que me sentía sola, vacía, que necesitaba más que este intercambio frío de rutinas. Pero las palabras se me atragantaron en la garganta. No porque no tuviera que decir, sino porque sentía que él ya no podía o no quería escucharme de verdad. Esa noche no dormí. Me quedé en la sala, en la oscuridad, con Zoro acostado a mi lado, vigilando mis pensamientos como un guardián silencioso. Escribí en mi libreta hasta que me dolió la mano. Palabras como miedo, valor, libertad, culpa. Todas mezcladas, todas mías. Al amanecer tomé una decisión pequeña pero simbólica. Por primera vez en años, no preparé el desayuno para Mateo. Me quedé en cama abrazada a Zoro, escuchando cómo él se movía confundido por la cocina. No fue un acto de rebeldía. Fue un acto de cuidado propio. Algo mínimo, casi insignificante. Pero para mí fue un paso gigante. Y mientras lo escuchaba cerrar la puerta tras de sí, sin decir adiós, sentí que el verdadero cambio ya no era una posibilidad. Era una promesa. Una que por fin, estaba dispuesta a cumplir. Aquel pequeño acto de no preparar el desayuno, tan simple en apariencia, me dejó un sabor extraño en la boca. No era culpa, era algo más parecido a vértigo. Como cuando estás a punto de saltar al agua desde un lugar alto, y aún no sabes si caerás bien. Pasé el resto de la mañana sentada en el suelo del living, con Zoro a mi lado, sintiendo como el silencio de la casa ya no era solo soledad, sino también espacio. Un espacio nuevo, incómodo, pero mío. Durante años había vivido para evitar el conflicto, para mantener la paz, para encajar en una estructura que ya no me contenía. Pero ahora, sentía que cada día era una oportunidad para desmontar esa jaula invisible que me había construido con tanto esmero. Esa tarde volví a salir con Zoro. Caminamos más lejos de lo habitual, cruzamos calles que no conocía, pasamos por casas donde niños reían, donde parejas charlaban en las terrazas. Me preguntaba si alguna vez mi hogar había sido así. ¿En qué momento se apagó todo? ¿O quizás nunca estuvo realmente encendido? En medio de ese paseo, sentí una claridad dolorosa. Mateo y yo no solo estábamos distantes, estábamos perdidos. Nos habíamos dejado de buscar. Y lo peor era que tal vez ninguno de los dos lo notó a tiempo. Al regresar, él ya estaba en casa. No había encendido las luces. Estaba sentado en el sofá en la oscuridad, como si el día también lo hubiera alcanzado de alguna forma. Me miró cuando entré y por primera vez en mucho tiempo su voz no fue seca. «Valentina, ¿estás bien?» Me detuve en seco. No supe qué decir. Porque no era una pregunta superficial. Había algo distinto en su tono. Tal vez preocupación, tal vez miedo. Me acerqué lentamente sin soltar la correa de Zoro. «Estoy intentando estarlo», respondí. Hubo un silencio largo. Mateo bajó la mirada y dijo casi en un susurro, «Siento que te estoy perdiendo». Esa frase me heló. No por lo que decía, sino porque lo decía ahora, después de tanto tiempo de no ver, de no escuchar, de no sentir. Me quedé ahí de pie mirándolo, sintiendo como dentro de mí se libraba una batalla. Parte de mí quería correr hacia esa posibilidad, hacia ese intento de puente. Pero otra parte, una que se hacía cada vez más fuerte, sabía que no podía ignorar todo lo que había pasado. Que el dolor no desaparece con una frase tardía. Que sanar no es volver atrás. Esa noche, mientras me acostaba con Zoro a los pies de la cama, miré al techo largo rato. No sabía qué haría mañana. Pero algo era seguro, ya no era la misma mujer que aceptaba todo en silencio. Y aunque el miedo seguía ahí, ahora estaba acompañada por algo más fuerte, la certeza de que merecía una vida real. El problema ahora no era decidir si quedarme o irme, sino tener el valor de preguntarme, con total honestidad, ¿qué quiero realmente para mí? A la mañana siguiente desperté antes que el sol. La casa aún dormía, pero yo sentía dentro de mí un murmullo constante, como una corriente subterránea que no me dejaba en paz. Me senté al borde de la cama, con los pies descalzos tocando el suelo frío, y miré a Zoro, que seguía dormido pero con una oreja alerta, como si me sintiera inquieta incluso en sueños. En la cocina, mientras el agua hervía para el café, recordé las palabras de Mateo la noche anterior, «Siento que te estoy perdiendo». Esa frase me había golpeado de lleno, no porque fuera injusta, sino porque era real.
Sí, me estaba perdiendo, pero no por Zoro, ni por una crisis pasajera, sino porque yo misma había empezado a encontrarme. Era un proceso lento, lleno de dudas, pero también de momentos de lucidez que me devolvían la respiración. Me pregunté si todavía había algo que salvar entre nosotros o si simplemente nos habíamos acostumbrado a coexistir, como dos piezas que ya no encajaban, pero que se mantenían juntas por costumbre. Después del café, salí con Zoro al parque. El aire estaba fresco y había pocas personas. Mientras caminábamos, repasaba mentalmente todo lo que había escrito en mi libreta durante los últimos días, pensamientos sueltos, frases que nacían del alma, miedos que antes no me atrevía a nombrar. Una de ellas me volvió con fuerza: no se trata de elegir entre quedarme o irme. Se trata de elegirme a mí. Me detuve junto a un banco vacío, me senté y dejé que Zoro se recostara a mis pies. En ese instante sentí una punzada en el pecho. No era dolor, era algo más profundo: duelo. Duelo por todo lo que no fue, por lo que callé, por lo que soporté creyendo que era lo correcto. Y también duelo por lo que ahora comprendía, que no era suficiente amar en silencio, ni esperar a que el otro cambiara. Yo también tenía que moverme, decidir, actuar. Al regresar a casa, Mateo estaba en la sala, con los ojos hinchados, como si tampoco hubiera dormido. Me miró con una mezcla de cansancio y arrepentimiento, pero no dijo nada. Me limité a asentir con la cabeza y pasar de largo, sintiendo como el peso del pasado se acumulaba entre nosotros como una nube espesa. Esa tarde me senté en la habitación con Zoro y abrí mi libreta. Escribí sin pensar, solo dejando que las palabras salieran: he estado sobreviviendo, no viviendo. No quiero más eso. No quiero despertar un día y darme cuenta de que me perdí para siempre. Cerré la libreta con un suspiro. Afuera, comenzaba a llover. Me acerqué a la ventana y apoyé la frente contra el vidrio. No tenía todas las respuestas, pero algo en mí ya no podía conformarse. No se trataba de hacer daño, ni de huir. Se trataba de escuchar esa voz interna que durante años había susurrado y que ahora empezaba a gritar: hazlo por ti. Y ese grito suave pero firme, era imposible de ignorar. Unos días después, tomé la decisión de hablar con Mateo con calma, sin reproches, sin rabia, solo con la verdad desnuda. Le dije que algo dentro de mí había cambiado, que no podía seguir fingiendo que todo estaba bien cuando en realidad me había sentido sola por años. No lloré, no temblé. Por primera vez, hablé desde un lugar de fuerza, no de miedo. Él escuchó en silencio, y aunque sus ojos se humedecieron, supo que esta vez no se trataba de una queja, sino de una despedida interna. Esa noche dormí profundamente con Zoro a mi lado como siempre. Al despertar, sentí el aire diferente, más ligero, más mío. No sabía qué vendría después, si reconstruiríamos algo o si cada uno tomaría su rumbo, pero sí sabía que ya no volvería a perderme por mantener algo que me rompía. Zoro me había enseñado sin palabras que el amor verdadero no exige, no hiere, no ignora. Simplemente está. Y entendí que la traición más grande no siempre viene del otro, a veces viene de uno mismo, cuando se olvida de lo que necesita. La lealtad, en cambio, comienza con escucharse. Y en ese acto silencioso de volver a mí, encontré la semilla de mi propia resurrección.